Manganya anabwera. Hayi mboma mulikuba bla bla. Oyamba kumutsutsana na president. Nope. Mulibe kuba tinatseka mabose ngati pali maumboni bwerani mutipatsa anthu ake oti tiwachita izinthu. All right. Kenako iye anapitirizabe Manganya uja kupanga expose. Hey, out of blue, ya ACB na yaso pa nkokeni Manganya. Mpasa 24 hours kuti aulule kuti akubandi ndani. Then and ya anthu amboma nakanakana ya zimene ndithukulibe zimene zonse. By the way, then our president Zulu anana kuti yayi kuno kumakuja ndithukula anthu amasokoneza kwambiri ndipo pawani pano pakathama vote achakwera awachosa ntchito anthu ati amenewo alonjeza choncho. Today Manganya akona kuti akuluakulu ndimakuzani chani a president sakira umbone ndere muveni Manganya zimene akunena ali pano waja kujiba kwake waja zake palipo meni mulandu maja zanu waja zache Mai Manganda natukuza kifo chokhala Mai zimene mwakula ndizomveka komanso a shadow MP chikongwani chawo chachiliputi iwe chikwangwani Pili Madam Pili Betha Pili ndikuthokoza linonse amayi awiri chifukwa chokhala ndi chidwi ndi anthu anu abale ndi alongo muli pano ndafuna mudziwe ichi aliyense wa inu samafuna kukhala kapolo nonse muli pano simumafuna kukhala kapolo komanso musalole kukhala kapolo wa munthu wina wa chipani wa gulu inu ndinu afulu osalola kukhala kapolo. Mulungu anakulengani aliyense kuti akhale ndi thanzi azisangalala pakhomo pake. Aliyense amene ali ndi moyo chimene amalakalaka kwambiri ndikusangalala. Chimene chimapweteka chonena kuti wokondedwa wako akamakupanga iweyo kukhala ngati kapolo zimawawa. Nkhani ya chakudya si nkhani yokambirana. Kaya iwe ndi mulomwe, mchewa, mtumbuka, msena aliyense amafuna kudya. Nkhani ya kudya si yokambirana. Nkhani ya kudya ndi moyo. Nkhani ya kudya si ya chipani, si ya ndale. Kudya ndi moyo. Aliyense amafuna kudya. Sopano funso ndikumati akamuzupanda anapanga zonse ndikusiya muchimati. Ameni. Ziko lino limakwera ndalama zakudya zambiri mafuta ambiri komano amangoyendera ulimi wokha chifukwa lero ulimi uliko migodi iliko koma dziko likulowa pansi. Chachitika ndi chani? Ndakhala ndikunena atu ineyo kunena kuti ine monga vice president komanso minister of state for public service delivery ine ndili mboma ndili namba 2 mbomamo ndiye ndikamanena kuti abale anga mkatimu sizili bwino muziwe kunena kuti wajazacha libe mulandu muziwe kuti ndikunena zoona zulo lomweri a president amalankhula kufuko la Malawi munamvera inuyo ndina anena kuti mboma mulya zakuba ndinanena ineyo mbomamu muli anthu akuba ena hiyayi ukuwakuwa banji kodi iwe uli nyumba ndiye ukuphawayo nyumba makuta nyumba mutu ndaona mulichoka nde wina alipanja ukunama mutu ukuyenda akusitayo ayi nkhani ndionera kuti wina afune owasafune ndikulankhula izi ndili ndi moyo lero mboma muli mbava ndikunena izi pajani sindikunena izi kuti
musangalale ndikumva kuti muli mbava. A President Zulo anena okha kunena kuti mafuta akuvuta mziko muno chifukwa alipo ena ake akupanga za ukambelembele kunokima. Anena okha kunokima kuli anthu amene akupanga zawo zimene zikulepesa mafuta afike munomo. Ine ndinanena kuti ukakhala driver ukuyendesa galimoto watenga anthu chimene kuyendesacho ndi basi muli anthu to ndiye wina wache akuchoka pa mpando wake mmoja akhale pambuto yache chiyete akuchokapo akubwera kuti driver ndiye mwapaka pepe kuponda breki kumakotesa somana iwe driver ntchito yako sungamanguyendesa uzikuona ndaula iya yakafonda tu mabreki muno asuka kupanga mahuta wa muno iwe monga driver mwini wache oyendesa basi breki simisa injeni ndikumuuza kuti iwe uzipita kwa amako muno ayi chifukwa chani? Chifukwa anthu amene watenga mbasimo number 1 si anthu amene mukwaoneramo munati mutenge aliyense paika ndi tundu ndopasana chisanzo mayanga tabwerani mama inuyo tabwerani eya mwaona mayiwa ali mubasi muzikotia amayi ndio ndifuna ndifunse mayi muli ndi ana akuti ali ndi ana 4 pomwe pano pachikula munthu mungati amene watikuwazunza tikamazunza tikuzunzanso ana angati ndiye pamene ukuyendesa basi ukuyendesa udyo anthu amene waatengawo ngati alimo 9 kapena 20 si 22 yayi hayi watenga anthu 20 times 4 times 5 ukapha anthu amene wawa wapha miyoyo ya anthu ena chimodzimodzi ndi malina ine kuti mboma muli anthu opanda ulemu. A president adandaula woka kunena kuti anthu amenewa akuwasokoneza ndiye azachosa ntchito chisankho chikatha. Ndiye tikunena kuti munthu akukuluma ndiye pita kuluma kundipweteka nzakumenya mawa. Inu ndikuti munthu akummenya mkazi wako pupu mkazi wako mayo yomba kumenya mkazi wanga ukumpweteka atu unkucha nzakubwezera zilikuira chifukwa yona kuti pamene wakumusiya amene iyi mapeto wake atakumupa mkazi wako mapeto wake atakudula mkono wako. Tsopano ineyo chimene ndimalankhula nthawi zonse 2022 ndinanena a president athu ali apa bwana mboma muli anthu opwetekesa mtima bwana anthu ati achose sikanamvedwa 2022 fekereza lero sakanabwera mtengo mafuta sakanavuta mbaba kulema kulalisote kulankhula ine ndine vice president woyamba mdziko muno kugwira ntchito bwino ndi president wake kumpasa ulemu osampanga chipongwe achakwera kuvomera ngati pali munthu amene wagwira nawo ntchito bwino kuwathandiza mitima onse sini maganiza kuti ndizayima pano kuti ndisankhe president. Ine ndimati ndithandize bwana wangayi apitirire agwire ntchito bwino koma ndimanena kuti bwana nanga izi anthu akulira tukunjako bwana izi ndiye ndinalankhula pagulu tsopano kuti bwana anthu atachosani ntchito sizinamveke anthu lero ndi amene akudandaulidwa kuti akundivutisa atu ine mafuta atu akulephera lero anthu akusiya ntchito kumakhala pa line kuyang'ana mafuta anthu akanachosedwa nthawi yomwe ija panalibe vuto. Tsopano leroli anthu omwewo akuwuzidwa kuti chisankho chikatha muzakuchosani. Tsopano anthu chisankho chikatha muzachosa apapa achipanga chanu
umuntu chifukamba ngachuza kuna kuti ndizakumenya mawa pakati apa akakutengera mpeni ndakamamenya ndichipagera akatenga mpeni chifo wamuchenjeza lero mkuwauza kuti muzachosa chaka chama kapena kuti tikapanga chisankho maumboni wonse ang'ambang'amba aonungaonunga mukapezera kuti upenya munthu akuba munthu akuba iwe ukuba chikumanga dikira ndizakugwira mkucha zimatheka no ndiye ine ndikuona kuti dziko la Malawi likufunika mtsogoleri wina akapanga zopusa mbama pomwepo kundende mavuto amene mukuona ine mdziko munomo akuapangaliza Malawi amene alinyindira mazawo mthumba akupera anthu osauka ndiye pokavota chaka chinochi musakavote foti akupasa misalu osakavota kuti akupasa misalu kapena iye ayi ukavota pete ndakuti amene aja zawo ndikukuzani ineyo abale yanga musafere uchewa chifukwa musauka pokavota pa 16 panopo muziwo kuti mukavota tsiku limodzi koma tsiku limodzi lasenza zaka 5 lasenza zaka 5 mwayi umene muli nawo pa ine ndionena kuti ineyo ndili mboma momwemo ndikudziwa kuti uyo awo sikusondidikira kuti abwera saziweka mbomamo azikafufuza kuti alibati ine chimene akundidera ena chimene akundidera mbomamo ena akuyankhula bwanji akuzoni ndikuwadziwa ndikangolowa ndikammanga komanso nyumba zimene akumanga nyumbazo ndikukalandaso inu taonani pakampani munthu akabandalama nukamanga nyumba anzache amati ukaba kamanga nyumba sumangidwa ambiri aziba makamanga nyumba mpona mboma anthu ambiri amaona kuti asiti maba uyu waba wagula gali moto waba wamanga izi ife tikapange ndiye funso kumati bana kodi anthu wasimu kwachusa chifukwa chanu mukulula banji anthu abwera pa chiongolero chanu tikumasewerapo kumakunda mahutala kuponda buleki inu mungolendaula anthuwa mphamvu zili ndi inu monga president kuwachosa kuona ndikunena kuti dziko lino likufunika kuti lithamange ine mukandivotera fetereza akuyankhulidwayi palibe zoti ndiza iyoyi iyayi fetereza wa anthu ovutika kwambiri ineyo ndili nayeso ineyo ndili nayeso chimene ndikunena ndichi ine ndikunena kuti fetereza si chinthu chopangiranso kuti ine mukandisankha ndikupasani fetereza ndi moyo nthawi ya mbuyo ndimagawa fetereza ndeka ambiri mmaona pa TV ndimayenda m'minda kumapereka fetereza waulere omwe wamatipasawo ndawuza kuti kumalawi kwavuta tipangire ndi fetereza wa matumba ang'ono ena akuluko mtengo wosika kuti anthu ampeze fetereza tsopano takatikunena nthawi yonseyi fetereza kuti kuyambira khadi lero amba kusisidwa ndiye kumanena kuti abale takoma lero nthawi yonseyi atamavutika fetereza kusisidwa lero iyayi tizimkonda munthu kuchokera pasi pa mtima mukakavota kuvotera Michael Usi mukakavota kuvotera Odiaza chalibe mulandu nkhani ndiyoti inuyo kunyumba kwanu muzikhala ndi kuthekera anyamata muli apapa mukukula ifika nthawi yoti
mukalamba ngati simupanga ndalama pakali pano ukalamba wanu anthu mazikukuyandikani mazuwa chifukwa mulibe chilichonse pamuzo anatilola ifeyo kukhala anyamata. Lero tinapanga sogolo lathu, inunso tayo panga sogolo ndi lero. Musafere uchewa chifukwa uchewa onganakhala kuti uli ndi phindu pa chitukuko cha dziko kapena pa zachipani. Bwezi akumatenga pekereza kupereka kwa achewawo ngati ndi phindu kwa atumbuka kapena kwa asena bwezi akumapasa. Koma tonse ndisamalawo kuona ndikunena kuti ineyo ndikatenga boma chimene ndachite ndi chani. Number 1, MCP anthu abwino amene amaopa Mulungu amene afuna kugwira chiwezo cheni ndizatenga bwerani tigwire chilo limodzi. DPP amene ali anzeru opa Mulungu ndizatenga. Zipani zonse pang'ono mmene ichitira timu ya pili amawali the flame amatenga Manoma, Maule, Vivo, Silva kukhala timu imodzi, cream of the cream. Osangotina kachipandi kanu kokha ayi inu ndinu alimi osati mukakhala kuti peteza ndina peteza tigula peteza ayi petereza ochipa anthu agule amene alokutira kwambiri agule ochipisisa. Koma ndikuuze linonse muli pano mukavota molakwika pa 16 mwavota molakwika mukazongomva kuti ena atenga muziwe kuti zaka 5 zozikanda, zaka 5 zolira, zaka 5 zopanda mafuta pa filling station, zaka 5 zopanda chimanga, zaka 5 zoberedwa, zaka 5 zolira. Ndiye ngati muli usinkhu umene wowo zaka 5 zosauka mukalamba tikalamba. Ndiye tikukupemphani nonse kandi votereni, kavotereni mayi Mang'anda, kavotereni mayi Phiri chifukwa tikufuna kuti dziko litukule opanda kuyang'ana nkhope. Achewa ndi abale athu, atumbuka abale athu, palibe kuona kuti awandiachewa awandiakuchawa kamuzo malitonse ndikula Malawi. Ine ndime ndani achewa ndi mmodzi yemwe palibe ndani wanga. Kodi kuno kosese yanji ino Lilongwe Central ndili kunoko alipo andikenda hapa alipo andikenda hapa chikaota pakati sangafike chikaota pakati sangafike sijifika pagani ndafika ndili panopo ndicha kulina kuti pakati panopo ndamaliza msongano sindipita ndipasa ni nyumba ndikagone panopo nikona wina ngazikupeteka ninene pano wina ngazikupeteka azota ngaula yetu ine ndikulilira inuyo monga vice president inokhala chete kuti andi vice president pa 16 pano kakavota ndingopanga ritaya zikajazanga alibe kuti kutisa. Koma ndikunena kuti zimene ndikuona ine maofesimu monga mkulu wene za boma kubomako komanso vice president ndikuti akulu zimene zikuona ine huku ndikama kuchenjezani ngati simumva muzalira simple question kasala pang'ono ukavota koma mafuta akuvuta. Ndiye kodandaula akuti ayipali anthu ena kunokima inu anthu ali kunokimawo akuopsa bwanji osachosa bwanji akulu Mulungu akudaliseni musale ni mtendere pa 16 kavotera mtoto mai kwa usi mwazivotera noka ambuye akusunge mbugali mtendere. Number 1 kuno kuna njiri kumoma
bwino